Je vais vous interpréter un texte que j'ai écrit quand j'avais 16 ans. Voilà. C'est un texte ancestral pour moi. La mer. Il pleut dehors. J'ai 8 ans. Il pleut. Ça dégouline sur la fenêtre comme de petits ruisseaux sanguins. Maman est allongée sur le lit, pâle, les yeux vides. Cela fait des mois qu'elle ne rit plus. Elle erre dans les couloirs de la grande maison. Le docteur a dit « Ne l'embête pas, elle est très malade !» Il n'avait pas besoin de sortir tout son matériel. J'avais bien vu qu'elle était malade. Je commence à oublier ce qu'elle a été. Je me souviens de son sourire. Il s'efface un peu. Je me rappelle le temps où elle portait des robes, un peu de poudre sur les joues, son énergie, et puis ce sourire qui s'efface. Elle était belle. Nous vivons au bord de la plage depuis l'été dernier, depuis que papa est parti. Enfin, depuis qu'il s'est tiré une balle dans la tête. Maman est très riche maintenant. Maman est dans son lit à présent. C'est comme si la mer était montée sur nous, jusque dans le manoir. Ensuite, la mer est repartie. Elle n'a rien laissé sauf le corps de maman, son souvenir qui s'efface, et puis moi tout seul. L'orage continue de gronder. Cet été est encore plus glauque que le précédent. Elle me dit d'aller jouer, mais je crois que je ne sais plus. Alors j'essaie de courir très vite, encore plus vite. Mais la course n'est plus la même qu'avant. Il n'y a rien autour d'ici. On est comme sur une île perdue. On va se noyer. Maman ne voit plus que 3 personnes. Le docteur, l'infirmière et l'ancienne voisine. Moi aussi. Ce sont les grandes vacances. Et puis, je n'ai plus d'amis. Aucun gamin ne veut d'infos. Infos qui ne sait plus jouer. Peut-être qu'ils ont raison. J'ai perdu la tête. Je l'ai perdue quand j'ai vu mon père se l'exploser. Sur le coup, je n'ai pas compris, alors je lui ai crié dessus. Je l'ai tapé comme il tapait maman. Je lui ai dit qu'il n'avait pas le droit de continuer à voir toutes ces femmes quand maman n'était pas là. Surtout la voisine. Après, je l'ai pris dans mes bras. Et j'ai pleuré. Fort. Très fort. C'est fatal d'aimer son père. Même si son père n'est pas gentil. La mer monte. J'emmène maman sur la plage. Il faut bien qu'elle voie un peu la lumière. C'est amusant de voir comme le sable a séché vite, comme il fait chaud soudain et comme j'ai si froid pourtant. Regardez-la. Regardez-la quand elle parle. Ces mots ne veulent plus rien dire. Elle parle de papa, du sable, de son enfance, puis des couleurs, d'une aquarelle. À présent, elle me demande de grimper sur le petit muret. Un muret pour accrocher son bateau. Il n'y a pas de bateau pour s'échapper. Et elle me dit, tu
Tu es courageux, mon chéri. Et moi, c'est l'ours qu'il y a dans ma poche. Elle me sourit et je réentends le son de sa voix et c'est l'ours qu'il y a dans ma poche. Elle me dit, fais-le. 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 Et c'est l'ours qu'il y a dans ma poche. Je sors l'arme. Ses yeux pétillent comme le soleil. Je tire. Le sourire de maman est plus beau que jamais. Il veut dire merci. Le corps de maman s'écroule sur le sable. Le sang éclate de tous côtés sur ses cheveux dorés. Oh, c'est comme de petits coquelicots sur un champ de blé. Le vent qui souffle et son envol. Je vois les couleurs du paysage pour la première fois. Du bleu, du rose, du jaune, beaucoup de rouge. Le soleil se couche. Maman est morte, mais maman est libre. J'ai tué la maladie. Et j'ai fait naître sa liberté. Regardez. Regardez. Je cours sur le sable. Je suis pieds nus. Je crois que... Oui. Je crois que je joue. Merci beaucoup.